Леонид Яковлевич, каласа партӑр-хашӑн. Ахаль сирӗн умӑрта Галина Матвеева ҫырнӑ, Аристарх Дмитриев Галина куҫарнӑ. Матвеева ҫырнӑ кӗнекене ӗнтӗ вӑл лайӑх каларӗ. Кам куҫарнине те ҫыннине пӗлетӗп Аристарх Дмитриев пӗрле ӗҫленӗ пулан эпир нумай ҫул. Чӑнах та ӑна шанса панӑшӑн питӗ лайӑх куҫарнӑ. Ман килтисем те вуласа даже куҫҫуль те кӑларчӗҫ хӑш-пӗрисем. Лайӑх ҫырнӑ. Чӑнах та эпир ӗнтӗ вӑрҫӑ ачи. Эпӗ нимӗҫ салтакӗсене те курнӑ. Нимӗҫ салтакӗсем ӑна ҫарпа каламалли купӑста парса хӑварчӗҫ выҫӑ пирки вӗсене анне пӗҫерсе хӑварнӑ ҫӗрулмисене. Тыткӑна лекнӗ салтак. Тыткӑна лекнӗ пирӗн тӗрлемесе вӗсене Сталинградран кашни кунах эшелонсем килетчӗҫ. Вара вӗсене турттаратчӗҫ. Эп ҫуралнӑ яла Беловорский ял. Беловорск арлӑ хӗрринче вӑл имение Лобачевское пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Унта питӗ пысӑк военнопленнӑйсен лагерӗ пулнӑ. Ҫавӑнта турттараканнисем путса ларнӑ та машинсемпелен пирӗн патра кӗреҫе ыйтма кӗнӗ салтаксем. Асатте вара киле илсе кӗрсе ҫавсене пӗҫернӗ картошкӑсене, ҫӗрулмисене карманӗсене тултарса пачӗҫ. Мана эп кӑмакатан тухса ларнӑ та хӑраса. Мана курчӗ те пӗри чӗнсе илет киндер тесе. Эп тата пытанса ларап, асатте пырса антарчӗ те вара карманӗнчен ҫапла кӑларчӗ тем пысӑкӑш ҫутӑ япала. Мӗн ҫӗҫӗ-ши ку тесе хӑраса кайса шапа шӑхӑртса кӑтартрӗ те мана тыттарса хӑварчӗ. Питӗ халь тута купӑсӗ питӗ халь те питӗ ӑна мӗн тума хӑварман паянхи куна ҫеҫ сыхласа тесе. Ӑна шкула кайсасем ачасем калаҫ, давай уҫҫа пӑхатпӑр, мӗн унта шӑхӑртать тесе веҫ вара салатса пӗр-пӗринпе шӑхӑртса ҫӳресе пӗтерчӗҫ. Чӑнах та вот нимӗҫ эп даже мӗне те астӑватӑп Ҫӗнтерӳ кунне. Вот кӑҫалхи ҫын эпӗ, вӑрҫӑ ачи. Питӗ хӗвеллӗ кунччӗ. Пирӗн пата чупса анне урай ҫулать. Крыльцасем ҫав чӑн чупса кӗчӗ те пирӗн тетя Рима. Вӑрҫӑ пӗтнӗ тесе ҫухрать. Вӑрҫӑ пӗтнӗ тет. Ҫак нимӗҫ капут тет ӗнтӗ, килтӗр. Ҫак нимӗҫ салтакӗсем Манӑн асра юлчӗ, пӗрмай калаҫ, карточкине кармана чикеҫ, кӗтӗм ҫулӑмласа тултарать, Китлӗр капут, Китлӗр капут, мӗн те пулать Китлӗр капут. Вара асатте мана каласа пачӗ, Китлӗр пӗтнӗ тет, ҫӗнтернӗ вӗсене тет. Ҫавӑн пек пулнӑ. Вара ҫӗнтерӳ кунне килчӗ, анне мана хӑвӑрт тӑхӑнтарчӗ те мӗн, мӗн лайӑх тӑхӑнмалли пулман ӗнтӗ. Илсе карӗҫ, мӗне урам варринче клуб тунӑ пӗтӗм халӑх пухӑннӑ, ҫапла пирӗн вара Ҫӗнтерӳ кунне асилсе юлтӑм. Ҫавӑнпа мана вот халь ӗнтӗ чылай кӗнекесене вӑрҫӑпа вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ авторсене питӗ ӗнтӗ лайӑх туса парас килет. Пӗлеп те-ха, вот Агакова не турмӑ кӗнеке Леонид Яковлевич. Вӑл пӗрмаях калатчӗ, вӑл Леонид Яковлевич Агаков, эп Леонид Яковлевич Павлов. Изрдет, давай-ха пӗрле пӗр кӗнеке кӑларатпӑр. Пӗр кӗнеке пӗрле туа пӗрсе. Никак пула пӗлмерӗ ҫав вӑхӑтра. Килсе кайрӗ, вот халь мана ҫак кӗнекене шанса панӑшӑн главный редактора та Алексеева питӗ ӗнтӗ тав тӑвас килет. Акаса, Акаков хӑй те, наверное, йӗре ҫӳлте савӑнса выртать пуха. Тепӗр ҫамрӑк Яковлев ман кӗнекене туса пачӗ те илемлетсе. Вара мана шанса пачӗҫ ӗнтӗ Василий Теркин. Малтан хӑраса та карӑм. Ведь классика все-таки. Но ӑна ҫавна асилсе пурӑнтӑм. Пӗчӗккӗ чухне шкулта вӗреннӗ чухне чӑвашла ҫукчӗ вӑл. Эпӗ те вырӑсла шкулта вӗреннӗ те пӗрмаях ҫак кӗнекене таҫтан тупса выласа кулса лараттӑмччӗ. Вара... Хӑш йӗркине астӑван? Ну, самое главное, города сдают солдаты, генералы их берут. Вот ҫав сӑмах мана ӗмӗртенпех пуҫра. Чӑнах та, мӗнсене салтаксем мӗнле воевать тӑвать, мӗнле ҫапӑҫать, мӗнле тӑрӑшать. Но чухне хулана хӑварма лекет. Ну, вара ҫавӑн пек ҫырнӑ вӑл Твардовский. А если хулана кам илет, генерал такой-то ворвался к вокзалу, захватили такой плацдарм, тет. Генерал илнӗ тесе, ҫана питӗ тонкий ҫырса хӑварнӑ. Города сдают солдаты, а генерал их берут. Ҫав ӗмӗртенпех ман пуҫра. Кӗнекене шанса панӑшӑн, конечно, питӗ сӑмахсем калас килет. Вӑрҫӑра анчах мана халь пурнӑҫра та пулать. Пурнӑҫра ҫапла, пурнӑҫра ҫапла вӑл. Вара ҫавна ман шанса панӑшӑн малтан хӑраса та карӑм эпӗ. Вара рукопиҫне илсе пырсассӑн икӗ кун килте вырттарап. Тытмастӑп ӑна. Выртать вӑл. Вара шӑлса выртап, выртап та тӑрап та вара ирех уҫса вулама пуҫлап. Ну ман килтисем те ӗнтӗ, кӗнекене лайӑх пӗлеҫ те ӗнтӗ, Твардовскине вӗсем те мана ман ӳкерчӗксене пӑхаҫ те, куна кун пек тумалла тет, куна кун пек. Ҫавӑн пек пӑртак мана подсказ туса пыраҫ вара. Вара чӑнах та хӑшне итлеп, хӑшне хам хушса пырать. Кунта чӑнах та пӗлмелли нумай. Кунта чисти салтак ӗҫ пурнӑҫне пӗлмесессӗн вӗсем тӑхӑнтармалла вӗт-ха. Унта мӗнле гимнастеркӑсем пулнӑ. Вӗсем вӑхӑтра даже малтанхи ҫулсенче салтаксем обмоткӑсем ҫав авӑрса ҫӳренӗ. Атӑ та пулман вӗсен. Ҫавсене те кӗртсе хӑвартӑм вара. Пакун пулман. Пакун пулман. Ӑна вӗсем Сталинградский битва пӗтсе Сталинграда ҫапса только ҫавӑн хыҫҫӑн пакунсем кӗртнӗ. Генералсене те, салтаксене те ҫавсене веҫех пӗлсе пыни, автомачӗсем мӗнле пулнӑ. Унта вӑхӑтра автоматсем пулман. Автоматсем пулман. Только винтовкӑсем пулнӑ. Ӑна уже ҫав Сталинград хыҫҫӑн только только кӑларнӑ ППШна. Ҫав Курска тугара нумай панӑ вӗсене, ҫавсене веҫех кунта вара маларахпа уже автоматсем тытат винтовкӑпа, винтовкӑпа юнашар. А уже Берлинра илнӗ чухне большинство кунта салтаксем чупаҫ автоматсем пелен ППШпа Калашников ҫухалнӑ чухне. Ҫавсене пӗлсе тытӑм та вара ерипен майлаштарса пытӑм та тепле полный ӳкерчӗксем мӗнле оформлять тунӑ. Кунта интереслӗ вырӑн тупрӑм ҫакӑ. Пӗр салтак тӑрать вӑл уткӑпа. Винтовкӑран персе антарнӑ самолета. Хӑраса кайнӑ. Ыттисем хӑраса кайнӑ. Мӗнле тет? Кам персе антарнӑ самолета? Ҫавна вара тӑхӑнтартӑм обмоткӑсем, винтовка тыттартӑм. Шенелне ҫакса ятӑм, ӗнтӗ ҫав вӑхӑтри пекех пултӑр терӗм салтак. салтак. Ытти мӗншӗн ӑсатнӑ ҫӗрте те, ҫулса кайнӑ ҫӗрте те туса пӑхрӑм ӗнтӗ, мӗнле вылакансем мӗнле кӗтсе илӗҫ, вылакансем мӗнле ӗненӗҫ, ҫырӗҫ. Ҫавӑн пек вара тӑрӑшса турӑм. Куҫарни мӗнле пек туйӑнчӗ? Куҫарни тӗрӗссе каласан те вӑрттӑнли калам-ха сире. Мана чӑваш кӗнекине тухса пачӗҫ. Тахҫанхинех ӑна сарӑлса кайнӑ кӗнеке. Миҫемӗш ҫулта кӑларнине аса илместӗп-ха ӑна. Хушаматне кӑтартман. Утмӑл ҫулта Хусанкайӑн библиотекинче тупнӑ ӑна, пӗлместӗп ӑна. Но вара эпӗ все равно вуларӑм, вуларӑм та, вуларӑм, вуларӑм та чӑвашла. Хам лайӑхрах чӑвашла ытлах пӗлмест тесе вара библиотекӑна кайса икӗ экземпляр тӗрлӗ ҫулсенчен кӑларнӑ кӗнекесене илсе килтӗм. Лайӑхрах, пуянрах пултӑр-ха пуҫайса вара вӗсене кашни йӗркене, кашни куплете сравнивать туса ҫав пек ӗҫлерӗм. Вӑхӑта, вӑхӑта иртсе кайрӗ ӗнтӗ, нумайрах тытрӑм пулмалла, но каларӗҫ, вӑхӑта ирттерсе ман терӗҫ, вӑхӑтра килсе патӑн терӗҫ. Ҫапла майлаштарса чӑвашлипе вырӑслисене йӗркелесе турӑм. Кӗҫ мӗнле ӳкерчӗк тумалли калла нумай шырама лекрӗ. Ӳкерчӗксем чылай тупнӑ. Унта сакӑр полосна ӳкерчӗксем пулчӗҫ. Заставка и хуплашки. Мӗнле пулчӗ ӗнтӗ ӑна только вулакансем тӗрӗс каласа пама пултараҫҫӗ. Ман тата питӗ пысӑк мӗн калас килет, благодарность. Вот кӗнекене сдавать тунӑ хыҫҫӑн Мана Галина Матвеева пӗр-пӗрне нумайранпа пӗлетпӗр, вӑл каларӗ, ҫавӑн пек ман, тет, вырӑсла куҫарнӑ Аристарх Дмитриев кӗнеки пур, тет. Кам куҫарнӑ терӗм сразу. Аристарх, о, Аристарх Дмитриев ӗнене вӑл вӑйлӑ куҫарать тесе вара кӗнекене мана панӑ хыҫҫӑн нумай ӗҫлерӗмӗр. Эпир авторпа пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Авторпа пӗрле ӗҫлени вӑл питӗ пулӑшать. Детализаци. Ведь кунта каждый деталь, каждый мӗнсене, мӗнле ҫыххине, мӗнле ҫыхмаллисене веҫех Автор каласа панипелен ҫавӑнна ӗнентерсе турӑм. А хыҫалта пӗр ӳкерчӗкне, пӗр ӳкерчӗк кунта чӑнах та салтаксене эп астӑватӑп, вӑрҫӑ хыҫҫӑнте лашапала тутӑрсемпе сулласа юрласа ялсем тӑрӑх ҫӳресе ӑсатса яратчӗҫ. Ҫав детале вара эпир авторпалан кӗртсе хӑвартӑмӑр. Вот, мӗн вӗсем ҫапла каятчӗ тутӑрсене хӑйсен юратнӑ хӗрӗсенчен, тӑванӗсенчен, кӳршӗсенчен пуҫтаратчӗ те каласа ҫав пек ӑсатса яратчӗҫ. Ҫавсене ас илсе турӑм вара ӳкерчӗкне те. Леонид Яковлевич, эсир халь вот ҫак кӗнекесене Галина Алексеевнӑпа пӗрле ӗҫленӗ май мӗнле ӗҫлетӗр-ха эсир? Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса е ҫамрӑксем каланӑ пек мозговой штурм тӑваттӑр-и? Галина Матвеевна авторпалан унта только шӑкӑл-шӑкӑл калама пулать. Унта вӑрҫа каламалли ҫук. Вӑл питӗ лӑпкӑ, питӗ ӑнлантарса пыракан автор. Ун ҫинчен ӑна итлеп те вара мана ӑна хирӗҫ те сӑмахсем ҫук. Чӑнах та шухӑшларап ларап та куна тӗрӗсех калать-ха ку тесе. Ҫав детальсене вара веҫех каласа панипеле ӑнланса хирӗҫ тӑмасӑр. Кӑр чухне хирӗҫ тӑма та лекет, конечно, редакторсемпе, художественный редакторсемпе. Хамне эп отстаивать тӑвап. Ага. Вот калаҫ автомат тытар нимӗҫӗнне. Нимӗҫ автоматне эп калап тӗрӗс мар тунӑ ӳкернӗ кунта. Ман пӗтем нимӗҫ автомачӗсем пур. Мӗнле пулнӑ вӗсем, мӗнле грантсем, тем танксем пур, каскисем пур, амунированисем пур. Граница хӗрринче служить ун чухне пӗр офицер илсе килсе пачӗ. Вот вула ҫак кӗнекене тет, Вильгалем Адам тет, Паулисем тет, адъютанчӗ пулнӑ. Вара ӑна пӗр мӗн тумасӑр вуласа тухрӑм. Пӗр ҫӗрле ҫамта нарядран килеттӗмччӗ те граница хӗрринчен. Уя кӗрсе выртатнӑччӗ, хунарпа ҫутса вуласа выртатнӑччӗ. Вот ҫапла салтак ачисен пурнӑҫне асилсе ҫак кӗнекесене мана доверять туса панӑшӑн пурсӑре те салам, спасибо те пӗлтерсе, тавтапуҫ, редакторне те, ҫыраканнине те Галина Васильевна пӗр-пӗрне нумай пӗлетпӗр, она мана доверять тунӑшӑн питӗ савӑнап, тавтапуҫ. Эп кӑштах хушса каласшӑн. Киле килчӗ салтак вӑрҫӑран поэмӑна ҫырнӑ чухне унта ӑсатса яраҫҫӗ чӑваш йӑлипе тӑрантас ҫине ларса вӑл ӗнтӗ ывӑл ачине илсе тухса каять урапа ҫине лартса хӑйӗнпе пӗрле и вӗсене чӑваш алшӑллийӗсем ҫактараҫҫӗ хӑйсене ҫав йӑла пирки. Эп ӑна ҫак поэмӑна ҫырнӑ чухне ятарласа интереслентертӗм. Интереслентӗм, мӗне пӗлтерет-ха ҫав хулпуҫҫи урлӑ алшӑлли уртса ярасси. Вара ыйткаласа пӗлсе, ҫынсенчен ыйткаласа пӗлсе, вулакаласа пӗлсе ҫавна ӑнлантӑм. Ҫав хулпуҫҫи урлӑ уртса янӑ алшӑлли вӑл инҫе ҫула каякан ҫын, вӑрҫа каякан, салтака каякан ҫыннӑн киле килмелли ҫулне символизирует тӑвать, символ пек кӑтартать ҫав алшӑлли. Ҫавӑнпа ӑна салтак ачи хӑй пуҫтарса ҫӳремен, ӑна кам ыр суннӑ, ҫавсем пурте хӗрсем, хӗрарӑмсем унта, тӑванӗсем ҫакса янӑ ҫав алшӑллисене. Парне парать. Парне парса, вот ҫавӑн пек алшӑлли ҫакса янӑ. Ну, паянхи куна та ӗнтӗ ҫак пулӑм сыхланса юлнӑ. Сыхланса юлнӑ. Эп пӗррехинче хула урамӗнче те курнӑччӗ. Пӗр ҫамрӑк каччӑ салтака кайма пуҫтарӑннӑ та алшӑлли уртса янӑ. Ну, алшӑлли тӗрленӗ алшӑлли марччӗ ӗнтӗ хӑйӗн. Ҫав чӑваш йӑли ҫакӑнта кӑшт та пулин палӑрнӑшӑн, курӑннӑшӑн савӑннӑччӗ ҫав картинӑна курсассӑн. Вӑл питӗ аван йӑла. Тӑванлӑха кӑтартакан, ҫирӗплетекен, пӗрне-пӗри ырӑ сунакан, вот инҫе ҫула каякан ҫынна ырӑ сунакан йӑла вӑл питӗ ҫавна упраса хӑвармалли йӑла. Унта ним сиенли те ҫукка, питӗ илемлӗ йӑла вӑл. Эп астӑватӑп Геннадий Терентьевпа калаҫнӑ чухне вӑл ҫамрӑклах 11-12 чухнех ӑсатса янӑ ҫын пек салтаксене ача пулнӑ-ха ун чухне те. Вара купӑс каланӑ вӑл, питӗ лайӑх купӑс каланӑ ун чухнех. Хӗлӗпе купӑс калаттӑмччӗ тет, хӗлӗпе салтак ӑсататтӑмччӗ тет. Эп хам, эп ҫав салтак юррисем тет, итлесе тӑраннӑ, пӗр ӗмӗрлӗхех итлесе тӑраннӑ эп вӗсене тесе калатчӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн вот питӗ нумай салтак ӑсатнӑ, ӑсатма ӑсатнӑ, кӗтсе илеймен, нумайӑшӗ таврӑнман. Кунта та ҫавӑн пекех нумайӑшӗ кайнӑ та килмен, вӗҫсӗр хыпарсӑр ҫухалнӑ ҫынсем питӗ нумай пулнӑ, пурне те тупса та пӗтермен, питӗ нумай вӗсем тупӑнманнисем. Халь те хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе шутланса тӑраканнисем тав турра халӗ ҫамрӑк следопытсем шыраҫҫӗ вӗсене, йӗрлевҫӗсем тупаҫҫӗ нумайӑшне, ҫапах та тупманнисем те питӗ нумай. Ман хам та, сӑмахран, аттен икӗ пиччӗшӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ вӗсем, таврӑнман. Ӑҫта вилнӗ вӗсем, ӑҫта пытарнӑ вӗсене никам та пӗлмест. Ҫавсене шутласассӑн чун ыратать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек кӗнекесем тухни вӗсем питӗ, вӑл питӗ лайӑх. Эп хамӑн кӗнекесем пирки кӑна каламастӑп. Ҫавӑнта мӗн пурччӗ ҫав хыпара блокадӑри Ленинград блокадинчи ачасем ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке пур. Капла пӗрре ҫапла тытса кӑтартнипех ӑна пӗлмелли ҫук, лайӑх тесе калани те ӗненме тенӗ пек кам ӗненет, кам ӗненмест. Эп хам ҫав кӗнекене редакцилемен. Анчах ӑна тытса вуларӑм та ҫавӑнта эп Юрий Воронов сӑвви тӗлне пултӑм. Блокадӑри пурнӑҫ ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ сӑвӑсем эп вӑл поэт ҫинчен нихҫан та пӗлмен сӑмахран. Ҫав кӗнекене алла тытрӑм та маншӑн ҫӗнӗ поэт уҫӑлчӗ. Ун сӑввисем вулама тытӑнан та ҫурӑм тӑрӑх сивӗ чупать. Мӗн тери йывӑр пурнӑҫ. А ку Теркин, эп кун редакторӗ пулнӑ ку кӗнекен редакторӗ. Леонид Яковлевич каларӗ хӑй хӑйӗншӗн мӗнле асра юлнине. Эпӗ акӑ ҫакӑнта хушшисене паллӑ тӑва-тӑва хӑварнӑ ҫав кӗнеке хушшине. Мана ҫак кӗнеке вӑл ҫав тери ҫав тери килӗшет. Эпӗ, эпӗ те ӑна редакциленӗ чухне вырӑсла текстне чӑвашлипе танлаштарса пытӑм. Питӗ лайӑх куҫарнӑ тесе каласшӑн. Ҫав тери лайӑх куҫарнӑ Геннадий Айхи куҫарнӑ вӑл, питӗ пултаруллӑ сӑвӑҫ. Тӗрӗссипе каласан, вӑл ҫак поэма кӗмеллеччӗ, ҫырнисен пуххине виҫҫӗмӗш тома кӗмеллеччӗ. Анчах та виҫҫӗмӗш том хулӑнланса кайрӗ, унта пӗтӗмпех куҫарусем кӗнӗ. Виҫҫӗмӗш том хулӑнланса кайрӗ те унта кӗреймерӗ. Вара эпир ӑна уйрӑм кӗнекен кӑларма шутларӑмӑр. Уйрӑм кӗнекен тухни лайӑх та пулӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл ачасене усӑ курма питӗ меллӗ, тытма ҫӑмӑл вӑл, усӑ курма лайӑх. Кашни библиотекӑрах пулмалла тесе шутлатӑп эпӗ ҫак кӗнекене, мӗншӗн тесессӗн унта ахаль салтакӑн пурнӑҫне питӗ туллин кӑтартса панӑ. Туллин мӗнле кӑтартса пама пулать? Вак-тӗвек самантсенче курӑнать салтакӑн пурнӑҫӗ, вӑрҫӑ ҫыннин пурнӑҫӗ. Ҫав вак-тӗвек самантсене ҫын хӑй унта пулман пулсассӑн ҫавӑн пек тӗплӗн тарӑнӑн уҫса параймасть. Эп хам валли паллӑ тунӑ, вот ман уйрӑм, уйрӑмах килӗшнӗ вырӑнсем темӗн чухлӗ те кунта. Вот сӑмахран салтак шинелӗ. Салтак вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче шинельне пуҫ айне те хунӑ, витнӗ те унпа, ӑна наҫилкка вырӑнне те усӑ курнӑ. Вилсен те шинельпех пытарнӑ ӑна, витсе янӑ. Аманнине те шинельпе итсе кайнӑ. Шинель уншӑн тем вырӑнчех пулнӑ. Ҫавӑнпа та вот ҫакӑнта пӗр вырӑн пур. Салтак шинельне халалланӑ ода пек янӑракан пӗр вырӑн пур унта темиҫе куплет. Ӑна Твардовский те яланхи ритмран кӑшт улӑштарса пичетленӗ, ҫырнӑ. Ивна Юрьев танлаштарса пӑхрӑм. Айхи мӗнле ҫырнӑ, Твардовский мӗнле ҫырнӑ. Пӑхрӑм та ҫавна Твардовский пекех Айхи те ҫавна ритмне улӑштарса салтак шинельне уйрӑмӑн халалласа палӑртса ҫырнӑ ҫавна, куҫарнӑ. Мӗнле маттур тесе, маттур тесе тӗлӗнсе илтӗм. Икӗ вырӑнна ҫав пек уйрӑмӑн палӑртса ҫырать вӑл. Эх, хысна сукни, чӑтатӑн-ҫке, Пурӑнатӑн-ҫке, шинель, вут кутне ларсан шӑтатӑн-ҫке, ҫунатӑн-ҫке, шинель. Сан чапна вутра сыхларӑмӑр, шӑтарчӗ-ҫке тӑхлан. Хамӑр алӑпа сапларӑмӑр, упрамӑр, упрарӑмӑр ялан. Эх, яшсем пайтах ӳкеҫҫӗ-ҫке таса хирте яштах. Кивӗ шинельпе витеҫҫӗ те леҫеҫҫӗ сан пата. Вилӗн те, сана пытарӗҫ, вырттарӗҫ-и, ретре выртатӑн ак. Шинельпе витсе пытарӗҫ-и, ҫыврах ӗнтӗ салтак. Ҫывӑрах салтак, хальччен те килӗнте е ҫул ҫинче арӑмпа та эс, пӗччен те ҫывраймарӑн каниччен. Вот малалла хӑйӗн йӗркипе каллех каять, хӑйӗн ритмӗпе каять. Тата тепӗр вырӑн пур ҫын пек уйрӑлса уйӑрса ҫырнӑ ритм. Теркин шыв хӗрринче выртнӑ та тунсӑхласа килӗ ҫинчен аса илсе тунсӑхласа выртать. Амӑшне аса илет вӑл унта. Тем пек кайӗччӗ килне, ну каяймасть, мӗншӗн тесен тӑшман йышӑннӑ ун тӑван вырӑнне. И вара вӑл ҫав сыпӑка каллех вот юханшыв урлӑ амӑшне салам каласа ярать. Амӑшӗ патне салам ҫитерет, хыпар ҫитересшӗн вӑл. Эх, тет, вулама та пулать ку йӗрке, тупрӑм вӑл вырӑнне каллех ӗнтӗ. Вот шыв урлӑ амӑшне пӗлтересшӗн вӑл юханшыв юхса кай, кил патне ҫитет. Сана нимӗҫсем нимпе тӑваймаҫҫӗ, кипер айӑп иртсе каятӑн, сана никам та курмасть. Тӗмсем хушшипе ертетӗн, сана тӑшман салтакӗ ним те тӑваймасть. Ҫит ман ял тӗлне, манӑн не шыв кӗрне чупса тухӗ те, эс ӑна пӗр хыпар ҫеҫ кала. Ывӑлу чӗрӗ-сывӑ, ҫавна пӗлсессӗн аннен чунӗ лӑпланать. Ҫавӑ ҫеҫ кирлӗ тесе. Вот ҫак шухӑша вӑл Твардовский те уйӑрса ҫырнӑ. Каллех символ пулса тухать ӗнтӗ. Вот Айхи тоже ҫавна уйӑрса ҫырнӑ ҫын пек. Ритма кӑшт урӑхлатса вара ӑна набор тунӑ чухне Припеклетсе янӑччӗ ҫакна. Эп ҫавна асӑрхарӑм та оператор патне кайса ҫак шухӑша ӑнлантарса парса ятарласах вара уйӑрса, ритмне уйӑрса версткӑна урӑхларах туса кӑлартӑмӑр ҫак кӗнекене. Вот ман шутпа ҫак кӗнекере унта нимле йывӑрлӑхра та пуҫне усман, нихӑҫан та парӑнман, пурнӑҫра шанчӑк ҫухатман салтак ҫинчен каласа панӑ. Ҫав вӑл питӗ кирлӗ пулнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Мӗншӗн тесен ҫав тери йывӑр пулнӑ. Ҫак Теркин пек шӳтпе, кулӑшпа ыттисене хавхалантаракан ҫын пулман пулсассӑн салтаксене, ытти салтаксене мӗн тери йывӑр пулнӑ пулӗччӗ. Вот унта тепӗр сыпӑк пур. Шурлӑхра лараҫҫӗ вӗсем. Кӑкӑр таран шурлӑхра йӳҫсе тӑрать шурлӑхӗ. Сивӗ унта веҫ. Пӑрланса кайнӑ хӑйсем ӗнтӗ. Пӗрисем айлатаҫҫӗ, ахлатаҫҫӗ, типӗ ҫӗрте вилесчӗ тесе калаҫаҫҫӗ. А ку Теркин тӑн та Ой, кунта пӗлтӗр тата йывӑртарах пулнӑ, пӗлес те сирӗн мӗнле пулнӑ кунта, халь кунта рай, ҫӑтмахри пек тесе ҫын пек хавхалантарать ӗнтӗ, лӑплантарать. И ҫавӑнта култарма тытӑнать, лешсем каҫса кайса кулаҫҫӗ. Вот шурлӑхра выртаҫҫӗ вӗсем, йывӑр вӗсене, сивӗ вӗсене, йӗпе вӗсене. Вӗсем Теркина пӑхса каҫса кайса кулаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек салтаксем, ахаль салтаксем тунӑ ҫӗнтерӗве. Генералсем анчах мар. Вот Ахаль салтака халалласа Твардовский ҫавӑн пек чаплӑ поэма ҫырнӑ, пирӗн Геннадий Айхи ҫавна питӗ чаплӑн куҫарнӑ. Ӑҫтан эсӗ ӳкерме пуҫланӑ тесе ыйтаҫ нумайӑшӗ. Калах ман вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ. Ман атте вӑрҫӑран таврӑнчӗ, астӑватӑп. Вӑл Рига освоить тунӑ чухне нимӗҫ офицерне полевой сумка тетчӗҫ. Кожаный пулнӑ вӑл, ҫапа. Ҫакса ҫӳрен нимӗҫсем те. Сӑран сумка. Ҫавӑнта вара питӗ кӗске кӑранташсем, ҫав пек тӑрса юлнисем. Ҫавӑнта пӗр 20 штук выртнӑ. Атте ҫавна пуҫласа килнӗ ҫав кӑранташ. Вот ҫав килсессӗн мана подарок арминчен те вӑрҫӑран килнӗ атте ҫав кӑранташсене кӑларса тӑкса ҫапа пачӗ. Пӗр сер тӗрлӗ кӑранташсем. Тӗлӗнсе карӑм, ун пек кӑранташ нихҫан та курман. Ҫавсен хушшинче пӗр шурӑ кӑранташ пулнӑ, шурӑ тӗслӗ. Хӗрли симӗси кӑвакки те пулнӑ. Шур эп пӗрмай шулта мӗн тума шурӑ тунӑ-ха кӑранташа? Хӗрли улмасем сӑрлама тесе. Коза ӗнтӗ симӗсисем чечексем тума, курӑксем сӑрламаҫҫӗ, шывсем тумасть кӑвакки, а шурри мӗн тума тесе пуҫа ватса лараттӑмччӗ. Оказывается, улмуҫҫи чечек ҫурсассӑн шурӑ чечексем тума тунӑ пахакуна тесе вара питӗ сана или хӗлле юр сӑрлама теттӗмччӗ вара. Ҫавӑн пек асилсе атте илсе килнӗ карандашсемпе ӳкерме вӗренсе вот паянхи куна салтаксем ҫинчен ҫырнӑ, вӑрҫӑсем ҫырнӑ кӗнекесем ӳкерсе илемлетме ҫав карандашран пуҫласа паянхи кунхи кӗнекесене ҫав тӗртсе янипех ман, наверное, шанчӑк пулса халь ҫав пек кӗнекесем ӳкеретӗп. Тата калӑр-ха тархасшӑн, ахаль вот урӑх темӑпа ҫырни тата вӑрҫӑ тематикӑпа ҫырнӑ мӗнсем, ӗҫсем сирӗн мӗнпе те пулин уйрӑлса тӑраҫҫӗ-и? Ман ҫӗр ытла кӗнеке чӑваш кӗнеке издательствинче урӑх авторсен хӑй тӗллӗн кӑларакансенчен Конечно, тӗрлӗ ҫӗрте Алентейне юратса тӑваттӑмччӗ, кӗнекесене юратса тӑваттӑмччӗ. Юхма Мишши мана хӑйӗн кӗнекисене нумай панӑ. Нумай доверять тӑвать. Исторические кӗнекесем, тӗрлӗ кӗнеке, унне нумай сказкӑсем те тем те туса курнӑ. Вара тӗрлӗ кӗнекесем тума юратать. Историческое, конечно, юмахсене тума тоже интересно, хӑй меллӗ вӑл. Хӑйӗн унта почерк та пулмалла уже. Унта пулмалла. Мӗн ҫыннисем те урӑхла сӑнлӑ пулмалла. Юрату ҫинчен тума, конечно, питӗ интересно. Ӑна темиҫе вулан та ҫамрӑкрах чухне вӗсене хитререх ӳкерме тӑрӑшаттӑмччӗ. Халь те тӑрӑшап та хӗрсене, ҫамрӑк хӗр каччӑсене ӳкерме. Тӗрлӗ тематикӑпа ӳкернӗ. Тӗрлӗрен вӑрҫӑсенчен те питӗ тӑрӑшса ӳкерсе янӑччӗ пӗрре Мускава та ӑна ярса панӑччӗ. Мӗн те рецензи пама ӗлӗк кӗнекесене Мускава ярса паратчӗҫ. Эпӗ пограничниксенчен тунӑ. Интересно кӗнеке мӗнле пограничниксем граница хӗрринче пулнӑ-ха та хам служить тунӑ граница хӗрринче. Вара ҫавна ярса панӑ та Мускавра. Мускавра рецензи ҫырса янӑ. Книга очень профессионально, зная пограничную жизнь тесе ҫырса янӑ. Аса пӗлмеҫҫӗ-ха кӗнекене пограничник ӳкернине. Ҫавӑн пек те пулнӑччӗ вара. Ӑна рецензине халь те усратӑп. Вот питӗ ӗнтӗ пӗлсе тунӑ тесе ҫын пулмалла. Ҫынны вот ҫавна хам ҫанта служера тӑнӑ хыҫҫӑн ҫавӑн пек пӗлсе ӳкерсе кӑларнӑччӗ кӗнеке. Тата пӗр-ик сӑмах хушса каласшӑн. Юбилей иртсе карӗ кӗнекесене купаласа хутӑмӑр та ҫак темӑна кӗнекене хупнипех хупса хумастпӑр ӗнтӗ эпир. Малашне те пирӗн халь ӗнтӗ Алентей пирки каларӗ. Унта Александр Артемьев та, ытти паллӑ писательсем те ҫырнӑ кӗнекесем хӑйсен кӑларасса кӗтсе выртаҫҫӗ ӗнтӗ. Тата унсӑр пуҫне авторсем те ӗҫлеҫҫӗ пуль те ҫав темӑсемпе. Ангелина Ивановна виҫҫӗмӗш кӗнекине ӗҫлесе пырать. Унта вӑрҫӑ, вӑрҫӑ теме каллех пур пуль-ха? Пӑртак ага пур. Унсӑр пулма пултараймасть. Апла пулсассӑн пирӗн ҫак вӑрҫӑ, вӑрҫӑ, вӑрҫа тӗрлӗ енчен кӑтартасси ӗҫ чарӑнса лармасть. Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас ӗҫре ҫакӑн пек кӗнекесем вӗсем питӗ кирлӗ, вӗсен пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ман хам та ҫак «Его звали Чуваш» кӗнекене ӑна ахальтен куҫарттармарӑм вырӑсла. Манна ҫав тери, ҫав тери чӑвашла пӗлмен, вырӑсла кӑна калаҫакан ачасем патне ҫитерес килчӗ ҫав геройсем ҫинчен. Вӗсем те пӗлччӗр тесе ҫав тӗллевпе куҫарттартӑм эп ӑна ҫак кӗнекене. Шкул ачисем валли ҫак кӗнеке библиотекӑсене ҫиттӗрччӗ тесе ӗмӗтленетӗп эпӗ. Ман ӗмӗт ҫавӑ. Ытти кӗнекесем те ӗнтӗ «В тылу, как на фронте» Лена умӗнче выртать, Лена ӗҫлерӗ унпа вӑл кӗнекепе. Кунта мӗн чухлӗ интереслӗ факт, мӗн чухлӗ документ. Ҫав япаласем вӗсем кирлӗ. Ҫамрӑксене воспитани панӑ ҫӗрте. Ак халӗ эпир пирӗн мӗнле каласса хальхи ӑру сахалтарах пӗлет вӑрҫӑ ҫинчен тесе шутлаҫҫӗ-ши? Историе ҫӗнӗлле ҫырма хӑтланаҫҫӗ ҫынсем хӑш-пӗр ҫӗршывсенче. Вот ҫак килӗшӳсӗр, килпетсӗр япаларан пӑрӑнас тесен те пирӗн ҫамрӑксен ытларах пӗлмелле. Вӑрҫӑ историне, хамӑрӑн аттесен, асаттесен, асаннесен пурнӑҫне пӗлмелле. Вӗсем ҫав. Пысӑк вӑрҫӑра, хаяр вӑрҫӑра мӗнле ҫӗнтерӳ тунине, ун хакне, ун пӗлтерӗшне пӗлччӗр тесессӗн вулаттармалла ачасене. Елена Петровна, скажите, пожалуйста, чем отличаются эти исторические факты от художественной литературы? Тут чисто документы, которые не приукрасишь ничем. Что было, то и есть. Художественная литература, она там и эмоции добавляет, и какие-то немножко и вымысел может быть. А здесь сухие цифры. Ну, конечно, разбавлено немножко воспоминаниями. Сюда их тоже включили, воспоминания участников событий. Ну, здесь фотографии тех времен, это эвакуированных в основном людей, предприятий. Вы так не назвали составителя ни разу, он прозвучал. Федор Николаевич Козлов, он у нас уже вторую книгу делает, работник архива. Спасибо ему большое за такой труд тоже, потому что, а как мы еще узнаем? Мало кто пойдет в архив искать документы, если только лично их касающиеся. А здесь можно посмотреть, увидеть, как было на самом деле. Здесь есть и протоколы нашего правительства тех времен. Здесь есть цифры, сколько, куда, откуда было эвакуировано. Здесь есть о людях, которые, ну вот, пятая часть тылу, как на фронте, как наши дедушки, бабушки, которые не воевали, остались в тылу, работали, как они собирали деньги на... Для фронта, да? Да, и для фронта, и для эскадрилей всяких, для самолетов. Хисеплӗ телекураканӑмӑрсем ЮТВ телеканал эфирӗнче Пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ кӑларӑм. Паянхи кӑларӑмӑн хӑнисем Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗ Валерий Алексеев тата уна пулӑшса пыраканӗсем Галина Матвеева, Елена Семенова, художник Леонид Павлов тата чӑваш ҫыравҫи Ангелина Павловская пулчӗҫ. Паян тишкернӗ кӗнекесене Чӑваш кӗнеке издательствин лавккинче Книжные новинки ятлӑ лавккара туянма пултаратӑр эсир. Сирӗн ҫулӑр вара яланах такӑр пултӑр.